Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben slime setimi göstereceğim. Arkadaşlar ben slime setimi göstermiştim ama yeni slime'lar yaptığım için yenisini göstereceğim. Evet, şöyle arkası da güzel, arkasını göstereyim size. Sonra da şöyle önünü göstereyim. Arkadaşlar en baştan başlıyorum. Şöyle bir slime'ım var. Çok güzel. Sonra böyle bir slime'ım var. Sonra böyle bir slime'ım var arkadaşlar. Sonra jel slime'ım var. Arkadaşlar şöyle çok yumuşak olan bir slime'ım var. Ay, işte elime. Tamam. Böyle bir slime'ım. Çok değişik bir rengi var. Sonra böyle bir slime arkadaşlar. Sonra yine böyle. Sonra şöyle sarı. Herkes onu peynir zannediyor arkadaşlar. Şöyle iğrenç ya. Bir slime var. İğrenç kokuyor arkadaşlar. Şöyle kocaman slime'ım yine. Arkadaşlar böyle bir yeşil slime'ım. Böyle bir slime'ım. Arkadaşlar şöyle bir slime'ım. Böyle bir slime'ım. Şöyle bir slime'ım. Ay, çok güzel, yine böyle bir slime'ım. Çok sevdiğim bir slime. Böyle. Arkadaşlar böyle. Çok güzel bir slime bu arkadaşlar. Böyle çok güzel bir tane yine. Ve arkadaşlar bu böyle. Ve son olarak en büyüğünü geçtik arkadaşlar. Büyüğü biraz yapış. Evet arkadaşlar, slime'larıma biraz parfüm sıkmak istiyorum. Sıktım arkadaşlar. Atıyorum. Arkadaşlar beğendiyseniz like butonuna basınız ve kesinlikle abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.